Gara-gara wong Islam males kabeh, pasar kadung dikuasai Cina, semua kesempatan dikuasai. Sekarang sudah kelihatan sekian ratus triliun milik Cina, wong Islam jadi kaum buruh, jadi kaum pengemis. Asal usulnya dari dosa yang tidak amat-amat besar, ya rupa-rupanya malas. Mulai Nabi ku ista'adha min Nabi, masuk urutan kedua minal jubni wal kasal. Masa mau malas itu dosa cilik. Orang Islam nak iskon kukur-kukur, wah betah ra karuan. Wes kon kongkoi kon kukur, betah ra karuan. Mulane jarene ulama-ulama riyen ada 3 hal sing mufsidatun lil mar'i ayyam maqsadatin. Perusak segala perusak. Itu termasuk al-farah, sifat nganggur. Niku mufsidatun ayyam maqsadatin. Dalam redaksi ulama dulu dikatakan perusak sejati. Ya kados tengah ndawon sampean pikir. Mana gua syukur ono partai-partai Islam di luar NU, PKS, kados PBB. Bareng gua selip mbek partai-partai agresif. Ngerti-ngerti kedodoran tenan. Harus kedodoran lagi ngiyangi. Ya, modal mbok akumulasi mergo males kan. Males galang masa, males dinamika. Bareng keselip wong akhirnya nuduh Wahabi. Kalah jurus menang nuduh. Bener ora kok menang. Bener gak penting wae pokoke ada gede pokoke. Wah, bareng kalah mbek Cina terus wah revolusi anti Cina. Ora usah anti kerja keras, Cinane kiri wis wedi. Ya, tapi kowe revolusi kaya apa nak Cinane sugih kelar tuku tentara. Akhirnya wong Jawa demo dijogo mbek tentara Jawa. Berarti alat negara nglindungi aset kowe mbok modalne nekat. Kurang ngeri. Kowe sing wong Jawa asli demo ora dilindungi negara. Kono Cina dijaga aparat negara. Karena bisnis mereka sudah menggurita menjadi kebutuhan nasional. Man saiki pikir kados Indofood punya jaringan tepung yang sudah sekian juta cabang. Iku Indofood mutung, iku Indonesia bangkrut. Apa sakit Gus? Bakul gedang goreng, bakul jajanan saya bisa gantung tepung. Iku pengimpor tepung pure. Niku negara tutup. Mulane kados SBY, kados Presiden saja wedi jenenge Kadin wedi. Kamar Dagang Nasional. Iku nak ngintimidasi negara ngono. Negara karepe ya engkek kepengin rega turun, kepengin apa-apa murah. Jare bos-bos sing wis nguasai gurita nasional. Ngempak. Ya wis nak ra mek dadi rasa dagang, tak prai rongwu. Negara serawani. Karena bisnis mereka sudah menjadi ekonomi penyangga ekonomi nasional. Dan itu kesempatan itu sudah diambil alih oleh Cina. Mutung ngoten tak mun tutup Bos. Mutung urusan tepung saja, belum urusan yang prinsip kayak minyak goreng. Coba sekarang produsen minyak goreng mulai yang kemasan sampai yang tidak itu sudah Cina semua. Itu mereka bisa kartel, bisa apa saja. Itu kalau negara menyarankan turunkan harga minyak, lu piro Menteri Perdagangan ngumpul noy. Bareng ngono dijawab, wes Bu Menteri nak ora oleh mek dia aku tak orang gawe. Lu sak endok. Tapi ini berangkat dari akumulasi karena umat Islam sendiri malas. Padahal kata pakar-pakar ekonomi, andai kan setiap daerah itu memperdayakan potensinya. Dulu ketika minyak goreng sampai 12.000, dia tahu wong Indonesia kan guejer. Itu kan banyak pakar-pakar menyarankan, andai kan setiap kampung punya kearifan lokal, bikin minyak kelapa sendiri, punya koperasi sendiri, itu ketergantungan pada minyak-minyak produsen besar rendah. Ujung-ujungnya mah ya mergo males sih balik ning bab napa? Marut tak kesel, kok meresi ya Padahal dengan setiap kampung ada sentra-sentra kopra, ada sentra-sentra bikin minyak sendiri. Itu wong-wong produsen minyak gampangannya cara Jawa ndase gak gede. Juga sadar ndak begitu dibutuhkan karena setiap masyarakat bisa menciptakan kebutuhannya sendiri. Atus tepung ya sami. Zaman bapak kita nak nggih tepung ya kok
ngeplok beras direwangi ngoten ya dadi tep. Pomene saiki akeh selap jagung, selap beras. Ora gelem nglakoni ya mergo nah. Bolak-balik sing mari kacau balau iku mergo napa? Nah. Makanya itu termasuk dalam daftar hitam. Mana sih termasuk ning Nabi daftar apa? Hitam. Termasuk di naudzubillah. Termasuk apa? Daftar di naudzubillah apa? Billah. A'udzubillah minal jubni wal kasal. Itu setelah kita berpikir panjang secara sosial, ternyata apa-apa yang oleh Nabi diistiadai itu benar-benar punya dampak sosial yang luar biasa. Kita saja sebagai kaum Islam itu tidak serius dengan ini, bahwa masalah itu dihindari, kemalas. Coba sampean punya anak sekolah di perawatan atau di kedokteran, anaknya sampean sergap SKS itu ditempuh sekian, materi pelajaran sekian, sangka umumnya 6 tahun, bisa 4 tahun, bisa 6 tahun S2, anaknya sampean males, sampean DO, sampean dibuk cuti, akhirnya bengkak. Biaya tidak begitu terus bengkak kan? Gak biaya nih bengkak 6 tahun lagi lulus, kok mulai ya rada di popo mergo zaman sekolah mah. Padahal wong males biaya tinggi. Wong sibuk rapati rok mergo itu sih ibu. Lah nek wong males sampean rokokan. Lha iku mbok hitung biayane ya tinggi. Wis ora ngasil kok dhuwit tukang ngentekno napa? Rokok. Makanya Nabi termasuk daftar hitam betul, wal kasal termasuk apa? Daftar hitam, cara Nabi termasuk apa? Termasuk diistiadai minal jubni apa? Wal kasal. Pondok ini kita terusakan ini saya ganti pasal. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Wala taqfu anut sira, utawa aja nututi sira, tetap tegese aja anut sira. Janut ojo gawe keputusan, gawe standar mak ing perkara lesa kang ora ana iku laka kedhi sira bisilan mapo ilmu napa ilmu. Kamu jangan bikin keputusan sesuatu yang kamu sendiri tidak tahu. Inna sam'a temene pengrungon wal basara lan peninggalan wal fu'ada lan ati ayil qalba tegese ati. Kulo oleh kau te mengkon-mengkon kabeh kana ana apa kulun. Anhu sanging ikilah kabeh dari semua yang diperbuat pendengaran, mata dan hati itu mas'ulan dijalui pertimbangan atau dijalui tanggung jawab. Sapa sahibu wong kang duweni kulang mada ing apa paala nglakoni saulan iki kelawan mak. Wala tamsilan aja lumaku sira fil ardi ing dalam bumi. Aja lumaku marohan hale sombong to hale angkuh. La marohin tegese sing duweni keangkuhan. Oleh angkuh bil kibri kelan ngakoni kesombongan. Wal khuyala ilan keangkuhan. Dia ngerasa bener dhewe, ngerasa sugih dhewe. Kenapa manusia tidak boleh angkuh? Inna kalan takhriqal ard. Iki oleh nyepelekno pengiran. Sak mlete-mlete wong ndak iso dibrono bumi. Inna ka sak temne sira iku lan takhriqa iku ora bakal iso dibrono sira al ardo ing bumi. Tas ubah tegese dibrono sira ha ing arep. Hatta tabluha sehingga tumeka sira akhiroha ing akhire ati. Oleh tumeka bikibarika sebab mental sombong sira. Walan tablu walan ora tumeka sira al-jibala ing gunung apane tulan apane dawane. Al makna te maknane ngene, annaka satemne sira la tablu iku ora tumeka sira hadal makhluk ing ikilah tumeka. Ake pamoko kali kaya apa taktalu. Napa jenenge sombong sira. Misalnya sampai tangklet, tapi tidak takut bisa menempuh beberapa gunung tertinggi di dunia. Tapi itu tidak karena kesombongannya, salah satu rumus ilmiah. Nah, karena sombong tidak bisa. Mereka bisa naik gunung tinggi karena ada teknologinya, ada panduan pengetahuan, ya, bahwa tingkat suhu sekian harus pakai ini, tingkat suhu sekian harus pakai ini. Dan dengan demikian tidak karena kesombongannya, karena Tuhan bisa melecehkan. Mletemu ngono dibeli sampai ning puncak Everest iku kudu nganggo jaket. Berarti kowe manusa sing cerdas dibeli gledek butuh jaket. Jadi pangeran nak melehno kan gampang. Jare kowe hebat, dibeli selamat tem gantung jaket ngono wae. Berarti selamat tem gantung barang sepe. Karena kowe mlete tenan kudune ora bergantung barang li. Ciri utama wong mlete kan sawangane ra butuh wong liya ora li.
Dibeli ngletek isane selamat butuh napa? Jagat. Lan pangeran amalana manusa jan ngono. Namrud riyen mati ini buatan lewat pasukan militer, buatan lewat Jibril. Nah lewat Jibril terlalu terhormat. Soalnya Namrud hebat, sing mati ini dua hebat. Ibu gak keren. Maksudnya mati ini jadi terhormat. Kalau Namrud dipateni Jibril, ngeran moh, gak mutu. Mati ini buatan orang iso ngelecehno. Namrud itu dipateni ambek nyamuk sing lari ku ilang kita. Ora nyamuk utok, nyamuk lari kita terbang mlebu ning gone irunge Namrud. Mlebu nganti ke utek. Mati. Ora mlete-mlete leboni semut kita ning kuping. Ampun tenan. Wong lara ditrenggi, misale dilinggis iki cek pantes. Pancen dilinggis kok gak lo. Iso mlete. Leboni semut tok ning kuping. Oh perang leceh nonton. Ya, meletemu ngono, gagamu ngono, lepak-lepukmu ngono, ambek semut kok gegere gak kena. Jadi pengiran di sunnah ngelecehno ambek barang cilik. Mulane sampai ana ayat inna wa la yastahi ayyad brika masalam ma fa'udatan sama Allah ora isin nak gawe perumpamaan nganggo barang-barang sing cara manusa sepele kaya nyamuk. Cara pangeran, teknologi nyamuk itu lebih canggih dibanding teknologi gajah. Allah nggih gajah itu gampang. Luwih kangelan. Padahal jumlah gajah mbek nyamuk akeh nyamuk. Padahal gawene luwih angel. Ya gampang. Kula lah bayangno manusa lah enggak, Pak? Gampang. Contoh takokno pematung. Pematung. Pematung paling canggih sak donya. Iku matung jajal tau gak ada patung nyamuk gak pusing. Ora ada contohnya. Lho iki mulane Allah nyontokno bak udutan nyamuk. Kok gajah cek gam. Ana pematung pemahat. Nggih, sampean pesen. Wis tak triliun ya nyamuk. Gedene ya padha, desaine padha. Rak milih wis 50 juta lah gajah ya karwan iso. Urung gambare. Lah nak gajah nggih belale cek gampang. Gajah itu belalene bolong. Barang gede bolong ini cek gampang. Nyamuk wis cilik duwe belale. Belalene bolong kuwi piye lembangno bolong iki belalene nyamuk. Bayangno tok wis ora kesampean. Bolongi belalene napa? Bolongi belalene gajah sak penggawean. Bolongi. Makanya nyamuk itu dibikin Tuhan dengan teknologi sing ruwet temen. Wes ngono. Lah anak nyamuk cuwili ijek kudu bolongi napa belalene. Wes ngono tetep akhirnya kumpul melakukan seks itu bayangno alate stilo misalnya. Wes cuwili ketemu wes ngono cek hamil. Terus ngelebokno bibit anake ning jero wetenge nyamuk wes cuwili. Gajah ngandung cek gampang, wetenge ombo. Saiki nyamuk tetep napa ngandung. Makanya Tuhan kenapa mikirnya nyamuk? Berarti secara teknologi lebih tapi dadi nyanyiane menungso. Kekuatane nyamuk. Jadi canggih nyamuk dibanding gajah canggih napa? Itu pangeran niat ngelecehno menungso itu begitu. Dibuat satu perbandingan. Kuwi nyamuk era itu. Tapi nyamuk karena dari desain teknologi canggih ini ternyata itu mateni Namrud. Mesti ngoten. Hewan yang besar itu tidak mesti bisa punya teknologi perangkat yang canggih untuk menghisap darah manusia. Nyamuk itu bisa. Jadi belalene lemes, tapi bisa menembus pori-pori. Ketika manusia ora iso. Nah, nyamuk malah apa? Iso. Dan Namrud itu dibunuh pakai itu. Mulane hati-hati dengan nyamuk. Sing mateni Namrud ya nyamuk. Nanti saiki lho nggih sing mateni sak donya itu ya karena nyamuk kan nyamuk DB. Demam berdarah itu karena apa? Nyamuk. Ani wingi wong Jombang Kediri iso mlaku gara-gara nyamuk cikungunya kok piye gitu aja. Nggih to nggih. Kecanggihan nyamuk wis teruji bareng ngalahno Namrud iki rong pensiun. Kasus DB niku gara-gara apa? Nyamuk. Kasus cikungunya gara-gara apa? Matian wong dipangan macan sak donya kena dihitung. Tapi kalau karena DB
3 juta. Ternyata manusia itu begitu lemah. Kok sombong piye? Ambek nyamuk gledek kalah. Kok terima ambek seekor napa? Itu memang Tuhan punya tradisi gitu. Kalau melecehkan manusia itu dengan sesuatu yang di mata manusia hina. Tapi jebule punya kekuatan yang dahsyat. Mulane pangeran cerita, manusia itu lapor sombong, munggah gunung dengan keangkuhannya. Mau iso itu dengan sesuatu yang harusnya tidak angkuh. Itu mergo gletek butuh barang li. Mletene ngono mau diselametno sebuah jaket. Sebuah benda walan tabluhul jibala tulan. Nanti Imam Suyuti lena hatta tabluhu akhiroha ikibari. Tidak bisa kamu sampai ke situ dengan keangkuhan kamu. Kullu dzalihi 'inda rabbika makruh. Kullu dzalika kabehane mengkono-mengkono barang kang kasebut kullu dzalikal makruh. Utai kabehane mengkono-mengkono barang sing disebut. Iku kana ana apa sae apa elek dalik. Inda rabbika menurut pangeran sira iku makruhan iku sing jadi kalau mengkono kabeh wow aturan main hidup, aturan-aturan hidup mulai ra oleh boros, ra oleh mateni anak, ra oleh ngulangi berbagai aturan-aturan hidup tadi, termasuk ra oleh ngomong barang sing ora dikuasai. Karena apa? Bihi ilm, tidak boleh berbicara sesuatu yang kamu tidak menguasai ilmunya. Lalika mengkono kabeh aturan-aturan hidup, norma-norma hidup iku mimma setengah sing perkara auha kang wahyu ilaika maring sira ya Muhammad. Sapa rabbuka sapa pangeran minal hikmati saking aturan hikmah ain mau'idati tegese nasihat wala tajalan apa sing gawe sira ma'awa sertane Allah ilahan ing pangeran akhir ingkang liya. Fatul mongko den tumibakno sira fi jahannam ing dalam neraka jahannam. Oleh den tumibak malu hale ino utawa hale hina matkuron tur den tolak sangka rahmat. Matru dan tegese den tolak an rahmatillah saking rahmati Allah. Apa asfakum rabbukum bil banina wattakhadha minal malaikati inasa. Apa asfakum ana ta murneknakum ing sira kabeh. Akhlasukum tegese murneknakum ing sira kabeh alamat kata ya. Sapa rabbukum sapa pangeran sira kabeh. Apa murnekna kowe bil banin kelan pira-pira anak. Wong Arab iku seneng anak lanang. Tapi lucune Allah malah dianggap dia anak wedok. Wa takhodalan ngalap sapa wa minal malaikati sange malaikat inasan ing anak wedok. Karena tegese pira-pira anak wedok di nafsi kedua awake Allah. Bisa mikum kelan penyangkaan salah sira kabeh. Innakum sak temne sira kabeh la taquluna ngucap sira kabeh tiga kelan mengkono pengucapan. Awalan ing pengucapan aziman ingkang gedhe. Maksudnya ingkang gedhe dosane nuduh Allah di anak wedok. Ikat pesengkina-kina dewi-dewi ini. Walakot sarafnalan teman-teman jelasno sapa ingsun bayan nanti jelasno sapa ingsun. Fi hadzal Qur'ani ing dalam ikilah Qur'an minal amsali sanging pira-pira perumpamaan wal wa'di lan janji wal wa'idi lan ancaman. Allah jelasno ning gone Qur'an beberapa perumpamaan perbandingan liyaz zakaru supaya padha nampa nasihat sapa ngake yatta izu tegese nampa mauizah nampa nasihat sapa ngake. Mestine dengan berbagai nasihat Qur'an niku wong untuk mauizah. Wa ma yazidukum illa nufura. Kama yazidulan ora nambah ya pokok anjum ing wong akeh. Apa dalika mengkono-mengkono ikilah Quran illa nufuron kecuali malah mlayu sangka kebenaran. Ai anil haqqi tegese saking salah. Anae bareng dikandani malah mereka lari sangka bareng apa? Hak. Mene kula terangno sing menyangkut niki sing napa? Dzalika mimma auha ilaika rabbuka minal hikmah. Terus ini kalau cerita iman gitu. Aturan-aturan hidup yang menjadi kesejahteraan hidup itu hanya bagian dari wahyu. Misalnya kalau kita tidak boros, dia akan hidup sejahtera. Kalau kamu punya perilaku terukur, maka hasilnya juga terukur juga. Tapi itu hanya menyangkut kesejahteraan dunia. Sebagai seorang mukmin mensandarkan itu harus atas nama Tuhan, atas nama Allah, sehingga kita akan mendapat kebahagiaan ukhrawi juga. Ini atas nama al-yaumil akhir.
Iki eling-eling. Makanya Nabi itu mengajarkan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Misalnya begini. Kula sae kalian tonggo, jenengan sae kalian tonggo. Tentu orang yang sae kalian tonggo, siapa hormat dihormati, siapa segan disegah. Tapi kita mendapat perlakuan baik dari tetangga ini hanya hukum duniawi. Lemahnya hukum duniawi, kue ngekei tonggo, ngutangi tonggo, meminjami tonggo. Itu kalau gak bareng hukum akhirat, kue untuk bahagia mau dinyotok. Sebab itu saat kue menyantuni tetangga harus atas nama mangka naik ini billahi wal yaumil akhir, atas nama bahwa itu perintah Allah, atas nama iman kalian Allah. Karena kalau atas nama duniawi kamu hanya bahagia duniawi saja. Makanya ketika di Quran man arada apa man arada al-akhirata wa ta'ala sa'yahu wa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum masykur. Kan demikian kula bolak-balik matur teng santri kula. Ngene jamaah itu. Duniawi itu hukum yang tidak didominasi orang soleh saja. Nah, ono kiai, ono santri sering ngutangi kancane, iku ora usah sok soleh. WTS yo sering ngutangi kancane. Maling ngembek maling yo utang. Nah, santri mulai kang aku ora duwe utangi tanggune sangumu, kira lonte pe mulai yo utang kancane, aku ora duwe utang. Sebab itu kelebihan sosial itu udah dimiliki orang soleh, orang dolim juga lah yang beda ana wong soleh ambek wong dolim, sosiale wong soleh atas nama Allah. Iku sing disebut ibadah lillahi. Akibatnya beda banget. Misalnya kula tiang sing mboten soleh, ngekei tangga 100.000. Suatu saat butuh 100.000 ora dikeki yo gremeng tenan. Lha dhisik tau tok tulung saiki kok lali aku. Karena dia murni dibekap oleh hukum sosial, dia murni otaknya otak sosial dunia. Coba kalau dia berpikir secara akhirat, ketika dia utang ra oleh, alhamdulillah sampean ra tau ngamal ning aku, tapi aku ditakdir tau ngamal ning sam. Dia tetap akan berpatokan la tubtilu sedaqatikum bil manni. Aku ra bakal batal sedekah kuning kue hanya karena kue saiki ra gelem sedekah ning aku. Yang membedakan adalah konsekuensi dari cara awal memberi. Kalau dari awal memberi karena yu'minu billahi wal yaumil, dia tidak akan rugi juga, tidak akan kecewa. Apapun kasus yang terjadi kemudian. Misalnya wong ngapi tonggo atas nama perintah Allah, suatu saat tanggane rapi, ini betul. Alhamdulillah tahu ngamal, alhamdulillah wis koyok perintah Allah. Tapi atas nama sosial ketika tonggo itu mangkel kan. Pakai itu boleh wongi cek pancet. Itu kali rumah ponaan nih. Rata-rata kenapa di paling anak berak gedung. Cilik tak rumah gede-gede lali. Wah. Ya karena dia ngrumate dengan kompensasi sosial. Kayak di rumah. Sing ngongkon diutek ngono sapa. Islam tidak mengajarkan otak begitu, otak Cina. Berarti logika kamu kan logika investasi kan, logika dagang kan. Cilik tak rumah dan sebenarnya aku tuwek diru boleh bareng tuwek juga mbeletak lu seneng bojone timbang kowe bareng kowe tuwek nunak-nunak dianggap problem ora dianggap berkah dianggap apa? Problem lapor dong aku loro biasa Pak D loro tuwa ngres orang nuruti komentari biasa wong tuwa gergas iya dong mereka tuh kok es kunang-kunang wah biasa berarti yang nak mun tuwa nggih mripate kunang ora loro. Tapi kalau dari awal kamu lillahi ta'ala ya alhamdulillah aku zaman di duit seneng ngamal. Tapi aku wis tuwa gak kelar ngamal. Matur nuwun ya Allah jenengan ngekeki kesempatan kula ngamal. Ya nyaman. Kowe dadi kiai kudu ngono. Dadi kiai nang rumah santri ikhlas gampang. Kok cah dulu-dulu mbok dhuwit mbok ulang. Dadi lebane padha politik. Beda kepentingan. Ini P3, murid PKB, PKB, murid PKN. Gue nak rakyat kelas hati meloro, ngenes tenan. Mana gue jadi kiai latihan ikhlas tenan. Uang rakyat kelas itu mangan hati, mendengar gue. Enak ikhlas itu gampang. Lu apa? Ikhlas gak mangan hati. Kalau misalnya kerungu santri gue beda partai, ya alhamdulillah.
Ini pilihan ya waras mungkin apa? Pilihan apa tuh? Kalau ngerti lapuri misalnya, Gus lo tak partainya Gerindra nih, ya gak masalah. Gerindra tak Gerindra, tak apa. Lo partainya Islam Gus, Islam sing piye? Ini operasi ini, di sini ya, kalau Islam itu dari Islam itu. Itu tidak masalah karena kita dari awal la nuridu minkum jazaa